en route pour travailler à l'érablière. Bonjour, ce matin je m'en vais travailler à une érablière à Saint-Sulpice qui compte environ 22 000 en taille. Ça fait 3 ans que je travaille là, puis cette année on est chanceux parce qu'il n'y a pas beaucoup de neige, les températures sont avec nous, fait qu'on évite les raquettes. Ça fait depuis à peu près mi-décembre que j'ai commencé à travailler cette année pour faire du bûcheronnage, couper les arbres qui sont tombés sur les lignes pendant la saison passée. Ce matin, il fait environ moins 15, fait qu'on s'habille chaudement, puis on décolle là, pour une journée. Donc, même quand il fait froid, c'est très important de s'hydrater parce que le corps a soif, mais on ne le sent pas vraiment. Fait qu'une fois de temps en temps, ben, une petite gorgée d'eau. Ah, c'est quand on en prend une gorgée qu'on sait qu'on en avait besoin. Et on continue.
Un autre arbre mature, si on ne peut pas dire pourri, qui a tombé sur la ligne. Donc on dégage et on continue. Et voilà, c'est tout pour moi pour aujourd'hui. Ma journée se termine comme ça. Je finis de couper ce petit bout-là, puis après ça, ma journée est finie. Fait que j'espère que vous avez aimé ce petit film. Fait que n'hésitez pas à liker pour m'encourager. Fait que ben sur ce, ben, je vous souhaite une très bonne fin de journée. Merci.